Ma tā upu e lua se furuiva, o le whaasalaina o Yerusalema. O i tā lofa i Arielu, o Arielu, o le a aisa no fo ai tā vita. I nā wha opo i o le tausanga ma le tausanga. I lātou whai pia fo i o tausaminga. Ai peitai, o te whati ngai na ina Arielu, e iei le whano noa ma le whaavauvau. E ia te au fo i e pe o Arielu. O te tola wapi e vangavangai ia te oe. O te sio ia te oe au. O te whatuina atu fo i olo e tau wai ma oe. E tuina o i lalo. E tautala mai oe mai le ele. E leo i titi mai au upu mai le efu. O lou leo fo e o mai le ele. E pei o le ua iaile i tuva valo. E te leo i fo mai le efu. E pei o le efu nini i le toa tele oe ua ita ia te oe. O le toa tele fo i oe ua matautia. E pei o aputi e le lea i lātou. E whaafua se i ua se emo lava o na o mai. E asia sia oe i ova o au i le whaititili, ma le mafui ma le tālili tele. O le asio sio, ma le awha, ma le mumu o le afi e mwha umati ai. E pei o le miti, o le mewa ai e le pō. E whapea fo i le vautanga tonu uma o e tauma Arielu. O i lato uma o e tauma ia ma ona olo. A toa mai lato o e whaati ngā i a te ia. E pei o le ua fia ai o lo whaila na miti. Whauta, ua ai lava ia. A ua ala mai, ua la ina lava ia. E pei o le ua fia inu foi. O lo whaila na miti. Whauta, ua inu ia. A ua ala mai whauta, ua mole. Ua fia inu lava ia. E whapea lava le vauta ngata onu uma o e tau i le maunga o Siona. I au tau whaatua tuai, ma i au tau ofo, i au tau oli, ai tau aso o tau. Wa latou o nā, ai le o le waina, wa latou tau teva, ai le o le ava. A wawa li lingi atua Yehova le nganga e moe ngase ai ilunga ya te o tau. Wa fusifusia fo e ia o tau mata. Wa ia ufitia fo i mata o perefeta a toa ma o tau wali i. O tangata wa a ia. Wa avea fo i le whaalinga o mea uma ya te o tau. E peio upo le tusi, ua wha amauwha ilonga ina. Ua ava tua i le ua iloa Faitau. Ua whape atu. Se i Faitau mai ia le nei tusi. A ua whai mai o ia. O te le mawhai. A ua wha amauwha ilonga ina. O na ava tua le o le tusi i le ua le iloa Faitau. Ua whape atu. Se i Faitau mai ia le nei tusi. A ua whai mai o ia. O te le iloa Faitau. O le mele ua whetalai mai ai le alii. Ua whaalatalata mai le nei nuu ia te au i o lātou ngutu. Ma lātou vivi mai ia te au i o lātou lau ngutu. A ua mamao lava o lātou loto ia te au. O lo lātou matau fo ia te au. Ua au ina le i upo tangata. O le mea lava lea whaauta mai. O le a ufai ai le vavenga i le nei nuu. O le vavenga lava. O le mea fo i e o foai. E whano lava le poto o lātou tangata popoto. E mawai fo i le mawhauwhau o lātou tangata mawhauwhau. O i tā lofa i e o whaitonga fiti whaaloloto. Ina ia lilo aile lātou filifilinga ia Jehova. Ua whai le pouli udia lātou mea. O ua whapea ane i lātou. O ai ea se va ai mai ante i tātou. O ai fo i se iloa mai i tātou. E lo o tou whaatui e se. Pe whatu saina ea le o mea i le tufunga. Pe whai atu ea le mea na whaia i le na whaia. E le i whaia lava ue ia. Pe whai atu ea le mea na ngaosia i le na ngaosia o ia. E le ai so na mawhauwhau. E le toi titi lava ea, o na li uale o le panona mawhanua lafu le mu.
E ta ua fo'i le whanua lafu le mu, o le vao matua. O le aso lava lea ila ngona ai, e o tutuli upu o le tusi. E whaapupulu ina fo'i mata o e ua tau aso ina ua te ale pouli uli ma le pongisa. O e tinga ina. E whaatuputele ina lo lantou fia fia ia Yehova. O tangata matitiva fo'i, e oli i lantou i le pa'i o Israelu. Awa ua mawai atu le na whaasawa. Ua whaumatia le na tauemu. E whasi o tia fo'i lantou uma o e na matala e whai mea leanga. O e na whaasala ina le tangata i lana upu. Ma latou tau mai lei i le ua whaifi naunga i le whaitutoa. Ma whaaliliu e se ina fua lava le ua mea tonu. O le nei, o lo whapea na whetalai mai o Yehova. O le na lavea ina a pera amo, ua whapea mai le a ingo Iakopo. E le toi wha ina lava Iakopo, e le toi se senga fo'i o na mata. A wa ava ai atua ia ilana whanau. O le ngalu wenga o ulima, i to tonu ia te ia. La tou te taupa ia ina lo uingoa, ma taupa ia ina le pa ia o Iakopo. La tou te mata tau fo'i le tuo o Israelu. O e na sesei o la tou loto, la tou te iloa ma faufau. O e na mui mui fo'i, la tou te a o ia popoto.